Ada? Kalau manis. Nggak bilang, cuma gula merah. Susu. Di FB mana ini? Hai Tante Lala, halo Fadil. Desi, belum sayang. Belum depe, belum sesuai depe HPL. Halo, salam dari Jogja. Halo Septa. Sayang, salam kenal dari Tante Lala di Manado. Amin, makasih. Mau di panti guru. Pengaruh apa ya? Pengaruh apa yang ini? Si cuma pakai susu? Ya. Ba endorse ni boleh, sen boleh babataria Tante Lala. Ja bakeras puru. Budaya tujuh suku. Belum. Budaya tujuh suku. Bunda 77. Budaya tujuh suku. Oh ya, siapa dia bilang? Sama dengan warga Pang. Ini makan tahu yang. Kan tahu satu. Tanggal 30 Mei. Baru 39 minggu. Biasa jo. Ada bapeto. Berarti jaringan situ. Sementara beli atau harus beli? Iya. Halo, Moms Naila Farhan. Apa lagi? 139. Tadi pagi. Hah? Ada makang. Itu paha. Sudah tadi malam. Itu masih ada perica toh. Hei. Cita aku. Tadi pagi. Kasihan. Iya, kan tadi pagi sisa paha. Pagi sisa paha. Tadi pagi ada makang. Oh? Iya. Nah, makang itu. Oh, dia pecah. Kita cuci tangan dulu, ya. Waduh, sombongnya Alfian. Nda baca. Bilang klarifikasi. Bukannya sombong, pemalu. Ih, mar pa kita so ada yang mana yang pan? Berapa? Dia aduh, kasih langsung boleh bacerita banyak, Tante Lala. Karena Tante Lala perutnya nanti mengeras. Halo Tante Lala, halo. Ain Ali, Ain Ali, Faradila Dila, Cindrawati Mohi, Raisya. Eka Wahyuni. Nah, abis ini tong ka mana ya? Ada Rain Sanipu apa ini? Suruh sapa? Tante Lala, kapan lahiran ya sih? Lesti Malita, hai mongola Tante Lala. Kak Alfian cuek dengan penggemar penontonnya Tante Lala, Merlin Opin. Bukannya cuek, orangnya pemalu, sayang. Iya, halo Endang. Sabantar banongkrong. Oh, mau ju. Udah hamil-hamil bagini, hamil tua bagini pagi banongkrong. Tante Lala mo OTW kolam renang. Nda pake santang gitu ya? Enak. Itu dong pe cendol nda ja pake santang. Ya, nda. Cuma es cukur itu, am. Es kristal. Iya, Anita Lasabang, terima kasih. Prisca K. Haryono, iya, terima kasih juga. Amin, insya Allah, makasih. Nur Aini, Nur, Bidaraku Gorontalo. So kaya, so nimau baku tamang deng orang miskin. Ini no kita nimau depe mulu. Tukang provokator, ni setang putar inti, inti kita mo blokir kamari ngara ini sanipu, eh. Ngana membawa-membawa provokator. Kong kiapa kalo kita nimau mo suka banongkrong deng ngana? Kong kiapa? Sombong, iyo. Terserah. Eh, orang da hamil tua ngana pe puki deng ngana. Kita, ngana share lo kamari supaya tampiramas di biji tolor pa ngana, eh. Biar orang ada bunting, mo suka pangge manongkrong, ah. Kalo kita mo kaluar tombong di situ, ngana mo. Ngana biar orang da bae-bae akang, ngana kalo pasiar di rumah ta mo user, nanti ngana lia ta pe sombong, eh. Kalo pasiar di rumah ngana nanti ngana lia kita mo user pa ngana setang, eh. Ta mo user manta-manta ngana kalo pasiar pa ta pe rumah, eh. Ngana biar orang ada bunting bagini, ngana mo suru pasiar-pasiar, nah. Ngana share lo kamari supaya tampiramas di tolor pa ngana, eh. Membawa provokator. Biar ada bilang ada bunting basar, napa riki cuma ada datang ceke minum aer kelapa. Mo pangge banongkrong, ah. Ngana pe kira kita di sini ada mo buka-buka open BO, open MiChat. Astagfirullah, biar so don't share. Pa ngana pe setang, ngana pe maksud ini, Raina? Ini Bidaraku Gorontalo ini biking. Iya, makasih Prisca K. Haryono. Baru ujung-ujungnya, baru ujung-ujungnya Mbak astagfirullah, astagfirullah. Kong padahal dia yang biking-biking saki hati orang. Baru ujungnya astagfirullah, astagfirullah. Kita ja nafsu skali dia, nanti ta mo blokir kamar ngana, Ut, ya. Tunggu, ah, abis ini kita blokir kamar ngana. Supaya ngana nyanda tasala-sala baca, ngana pe cara babalas komentar dari dulu beking kita saki hati, setang, eh. Eh? Orang ada bunting, ngana mo pangge banongkrong, ah? Ngana mo tanggung jawab, ah? Kalo kita mo apa-apa di sana. Dikira so nyanda barat ini, pe stenga mati ini ada pikul-pikul ini dua gunung. Belum ini enak pada lagi so mo meletus. Bikin nafsu. Orang ada babadiam, babadiam. Baru ujung-ujungnya bikin saki hati, kong bilang, "Astagfirullah." Kong baistighfar, baistighfar, kong so tatau sama deng torang-torang pe mulu, eh. So tatau sama deng torang-torang pe mulu. Daripada ngana bapancing orang, baru ujung-ujungnya baistighfar, ngana pe setang. Mo suru-suru, mo bakomen kabar, suru sapa nama, eh? Orang nyanda mo sapa pagi banongkrong, baru ujung-ujungnya bilang sombong, ngana pe setang deng ngana, eh. Nanti ngana lia ta pe sombong, eh, pasiar di rumah, ngana ta siram di aer panas, eh. Ngana pasiar di rumah supaya ta siram di aer panas pa ngana. Setang ini, biking baroker pa orang pe, apa, pisang goreng. So kaya. Jadi so nimau lei batamang deng torang. Ngana pe nene moyang. Biking saki hati. Harus bicara, eh. Eh, mar. Eh, napa so gatal setang, eh? Napa so gatal, eh? Oh, sudah jo tanya-tanya berapa bulan, berapa bulan. So dari tadi ini komentar berapa bulan turus, ah. Itu orang-orang yang baru kelar cabu, ah, yang baru maso, ah. Tunggu jo kalo depe sana kalo so polo ada so se batoto, so depe waktu itu. Belum bisa live TikTok, Tante Lala. Bafeto-feto, bacirita keras-keras, mengejang, mengejang, apa? Adik ada depe mo jaga, ada depe tekanan to. Jadi masih istirahat, Tante Lala. Iya, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Zulfikar Nisa Mela. Iya, makasih. Ada 100 grup dagang ini jang baku sedu. Ngana pe setang deng sapa yang baku sedu deng ngana, Raina? Hah? Ngana kalu kita jaga bicara cuma jaga terek pa kita, kang, ha? Hah? So, yang saya jaga, sapa? Mo suka bapansos, ha? Mo suka bapansos, babilang setang, ha? Sabantar ngana bayar pa kita, eh. Lagi Rai di sana pu ini, dia bikin-bikin sakit hati. Yang naik bagitu. Udah dulu, diem deh, begitu. Bon. Mo muntah. Nyanda. Yang ada pe tampa tutup itu. Iya, barasa skali dia. Di sabla itu apa, kan? Oh, itu kan, itu apa, kan? Apa? Sana, kan? Berarti baputar bagini, ya? Iyo. Dia boleh juga pake perahu sana, kong dari sini mo ka sana. Halo, Novia. Iya, sayang, mari makan. Perempuan, iyo memang setiap USG tidak pernah meleset dari perempuan. Tetap perempuan, sayang. Ya, doakan insya Allah ya. Ini sudah 39 minggu. Kurang, insya Allah, mudah-mudahan kurang seminggu lagi ya. Pokoknya doakan aja yang terbaik. Iya, salam juga dari Tante Lala di Manado, April-April. Visi Mulidia. Insya Allah sayang, pasti itu Tante akan live ya. Tante Lala sudah habis makan gorengan. Ini masih sementara minum air kelapa. Habisnya mau kamu aja. Jangan kawan. Tadi suka mandi kolam, eh. Oh, sudah jo. Masa puru bagini, kong mo apa-apa kamari di apa ni? Kita kan mau mengembang. Kita kan mau mengembang. Huh, ini Risha. Dia lagi orang so, dia so endorse-endorse kamar orang-orang pe nabati. Dia mai di ini, dia mo suruh ba live di gedung, apa? Gedung Mayora. Kong dia mo suruh live kamar orang pe nabati, ya. Ini setang putar. Nanti ngana Uti ya, nanti ngana. Apa depe judul itu? Hah? Oh, di Malaysia pe lagu. Apa depe judul lagu itu? Boleh kong mo cari depe judul, boleh kong mo cari depe irama lagu kong. Gagal itu tamputar itu lagu sabantar. Ku relakan di kau. Gagal itu lagu ya. Ini mah ini pas aku. Yo, Bendo. Kita sekarang, aduh, maksudnya tapi lagu-lagu. Halo Fitri Amiri, Tante Lala, balaslah komentar saya dari tadi. Halo Salmia, Harun Mia. Iya sayang, pokoknya apa yang saya lihat, itu yang saya, apa ya, yang saya, apa? Apa yang saya lihat? Itu yang saya baca. Ya. Saya komentar juga kan. Iya, Nitra Abuba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Gorontalo. Mo antar kamar di Dumalo favorit. Oh iyo, ka rumah, kalau ngana bidara apa, sapa? Ryan Sanipu bidara ku Gorontalo, kalau ngana datang ka rumah supaya nya dapa user, kan Tante Lala ada sedia anjing herder to di rumah dengan anjing pelakor. Ngana ka rumah nanti jang lupa bawa oleh-oleh tu ngana bilang Dumalo. Nah, Nanti Tante Lala mo sayang-sayang pa ngana. Pokoknya ngana datang ka rumah jo, eh. Bawa kamar dumalo, setang, ya. Kalu nyanda bawa kamar dumalo ngana, kalu nyanda bawa kamar dumalo ngana, nanti ngana lia ngana, eh. Bawa kamar dumalo pa Tante Lala. Bagaimana? Jadi lagu tadi? Nggak hafal sih. Yang apa? Lagu tadi. Yang kita namanya tadi. Apa depe judul? Na, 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 putuskan cinta di malam sesunyi ini. Ku relakan di kau pergi. Itu toh? Itu nah yang kita namanya tadi. Langsung depe. Kembali padanya. Oh, terjalin kembali. Ah, dia yang pertama menyentuh. Eh, kita nyanda tatawa, Raina. Kita nyanda tatawa, setang, ah. Sebarang. Sebarang. 2000. Oh, ya. Tante Lala ada di mana ini? Ada di Hutumu, sayang. Dapur Afdol. Di Malalayang, Tante Lala. Ada minum-minum kalapa. Bakaras, eh. Ah. Ellen, Tante Lala kalu mo baplafon rumah, bakode kwa. Ih, baplafon, baplafon rumah. Nanti se tau pa SpongeBob, soalnya SpongeBob le ada mo beking plafon. Mama, mama, mama. Halo Nur Rayantis. Iya, salam dari Pohuwato. Iya, salam juga buat semua keluarga yang ada di Pohuwato. Halo Zara Putri Wahab yang dari Merauke apa? Yang dari mana itu, eh? Pohuwato, iya. Iya, Buladu dari Liberty Ladjo. Lodjo, Siska Pakait, terjalin kembali. Oh, itu. Terjalin kembali yang Depe apa? Judul. Nyanda yang kita punya tadi itu, bro. Ku berlayar di lautan. Malaysia atau itu? Malaysia, no. Mar ta nintau apa depe judul. Eh, guys, apa dulu tu depe judul lagu itu? Apa? Ku berlayar di laut. Mohon maaf, sayang, eh. Wah, akibat Purbasar jadi so nyanda ada pe cengkok-cengkok. Apa? Ku berlayar di lautan. Hah? Tiang. Tidak kesepian. Oh, tidak kesepian. Ada yang tahu tu lagu? Ku berlayar di lautan. Iyo, yang? Iya. Tidak kesepian. Ada yang tahu tu lagu selain dari Terjalin Kembali? Boleh, Tante Lala, asal bagi-bagi duit. Ah. Ih, Latte, yo. Boleh, asalkan 100.000 satu orang. Ah. Coba baca, ya. Oh, berlayar tak bertepian. Hah? Eh, judul. Ih, mar jago skali Asima ini. Berlayar tapi, ah, ada yang satu. Kita mo download itu, mar dapa-dapa lupa depe judul lagu. Ya, apa nih tu Ingku da manyanyi tadi malam? Apa? Ada setan? Ya, bukang. Oh, ya, ada setan kita tahu. Apa tu Ingku da manyanyi tu malam-malam? Apa itu lagu? Apa itu lagu? Eh, apa tu lagu itu yang Ingku ada, berlayar di tepian, no? Kenapa ya Dapur Afdol bilang berlayar di tepian? Iya, mungkin cari. Tapi kita cari di YouTube, Pak. Iya, iya. Oh, iya, iya. Oke, oke, sayang. Siap. Terima kasih untuk, huh? Batobo di laut. Batobo di laut. Eh, tunggu. Ada itu. Ada itu lagu-lagu. Apa itu lagu-lagu itu, eh? So dapa lupa, eh. Ku berlayar di lautan tidak bertepian. Oh, iya. Itu Malaysia, itu Malaysia. Ya, pasti nggak dapa-dapa inga pa sapa tu lagu. Nyanda, ada yang remix dang. Oh, iya. Yang remix. Ini acara. Dia yang pertama menyentuh hati. Putar sabantar ini. Mabuk janda. Marleni. Aku cinta, ku masih cinta kepada dirimu. Ah, sapa pe lagu tu? Depe judul Aku Cinta. Oh ya, Sultan di Perjalanan. Ini pendo ini. Menyanyi Zoom dulu, Tante Lala. Menyanyi Zoom. Iya, Siska Tatoya, lagu Malaysia, iya. Ngoni request lagu apa? Ada Rhoma Irama di sini. Deng ada Rhoma. Apa ini dia, depe suara ini, cuy? Kiapa pake bleach ngana? Versi lain. Kiapa ngana pake bleach? Yang versi lain. Yang remix. Yang so habis air kalapa. Tambah. So, ayo makan tahu sana. Sudah, kenyang kita. Sudah, yang begitu juga, so pigi. Sedikit ya. Nanti so banyak orang, kurang keluar. Eh, mai, kong kalau nya banyak-banyak orang di sini terus. Jaga pemandangan sini. Ku relakan dikau pergi kembali padanya. Dia yang pertama menyentuh hutumu. Ku relakan dikau pergi. Kembali padanya. Dia yang pertama menyentuh hutumu. Oh, betapa mesranya hutu pertama. Hutu pertama terjalin kembali. Sampe orang bilang, "Eh, Al-Fatihah, eh." Mereka pikir saya di sini sudah meninggal. Nah, itu telepon ke sana. Yang ke sana. Jadi, binatang gila. Bamisko. Bamisko dia. Telepon ke sana. Terlalu campang. Tante Lala, Garuda Pancasila. Iya, terima kasih, Linga Foto, Boda Linga. Contoh langsung mo kaluar. Nyanda sejauh minta-minta pe, mar stenga mati baku rawat deng depe tali pusa di sini. Alfian Sugode au dari Stella Latif. Iyo, no sayang so bagitu. Sanang katu to. Sanang apa? Tante Lala ada isi apa tu di dalam puru? Kase ada isi hutu, sayang, ada isi hutu. Kita heran orang-orang ini dia. Tante Lala, belum, sayang. Masih baru 39 minggu, Tante Lala. Ada no orang so melahirkan 39 minggu. Mar ini anak mo suka mo kaluar, nanti mo suka mo tatawa. Kalau ni anak, kalau so lewat dari 40 minggu, mo kaluar, lagi ada ba-endorse di dalam dia, sayang. Lagi ada ba-endorse di dalam. Iya, amin. Terima kasih Putri Salsabila, Nur Nanisi Otolua, Fitriani Woli Nelo, Martinez Aten, Kenzo Enco. Oh, betapa mesranya cinta pertama terjalin kembali. Oh, hutu. Pengurus jaga pompa terus jadi so gode. Ya, nggak apa. Yang ada cupang, yang, ih. Yang ada cupang kan terus. Suaminya itu di sampingnya, tidak sayang, ah? Tidak, ah? Anak angkat, nah, anak angkat. Kita heran ni orang-orang ini. Kirain Tante Lala so melahirkan. Belum, sayang. Ini masih 39 minggu. Kurang 1 minggu lagi 40. Kalau tidak keluar lagi 40, mungkin dia masih endorse ya, sayang, ya. Romantis sekali. Tante Lala cantik. Iya, makasih. Tante Lala hutu terus. Oh, baru ada Bapak Sang Roko lagi. Terus kamu pigi. Ya, baru mo lanjut ba live di apa? Di oto, eh? Jangan lupa kase mati hotspot, eh? Oke, sayang-sayangku, begitu dulu ya. Nanti kita lanjut lagi. Bye-bye.